Shalom, selamat hari Minggu Advent Parjoloma dihita sude amang inang. Adorang so ta mulai parminggota di Minggu Advent na parjoloon. Tapahohom ma martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Mari di mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Pabua hamuma tuborusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya.
Tuhan debata pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tanoon hinorhon ni asini rohamdo ubahen hami sahat tu tahun huria nai baruon lehon matu huriam todim nabadiai dohot hamaloon sianho asalam rarat jalagadda harajaonmu di tonga-tonga ni hamion sailehon ma hiras ni roha tunaposom makatahon hatam asalam denggan huriam marhite siani pargugoi mahami manguloi ho di bagasan hapor siaon na totong asa manahan hami sahat rodi ujungna marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tabigema hatani debata nagabe patik di perminggota sadarion ima nadienet sian Heber biddu 12 ayat 14. Rikoti hamuma asa mardame hamu tusaluhut halak huhut asa badia hamu anggosoi dangadong idauta Tuhani ido sahatna attong rap mangidugugo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon angbar tu patik mi. Amin. Mari demahita. Thank you.
poti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujulo ni habangsa habadion mi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Macai jot-jot huar sahai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabbahenan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang dosod diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumommu hami tu hamatean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manangise namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardengganan taringo tu dosata, alai dada holan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimahita. Tajahama hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion ima natar surat di Matius bidutolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12 tajahama margati sore. Dungi di laun-laun niari hehema si Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ibanado napabua ni panurirang Jesaya, ujuna di dokna, suara ni nama jauh-jauh di halongonan, paturehamu madalan di Tuhani, pahorno pamuma si dalanan nai.
Dungi lahoma pangisini Jerusalem manopot ibana. Songoni dohot sude halak Judea, rodi saluhut akan maringanan di labung ni Jordani. Alai dina ni ida torok parise dohot saduse manopot padidionai ninna mamadok nasida. Hamu anak ni ulo, isedo na mengajari hamu pasidikon rimas naro sugut. Jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, ai hudok matuhamu. Terjadi hot debatado anak ni si Abraham, si anakka batuon. Ia ahu, aik do hudidihon tuhamu madokkon paubahon roha. Alai adul gumogo do narosian pudikku. Gari mabuan sipatuna hurang tamado peahu. Didihonon ni ido tuhamu toddi perbadia dohot api. Ido sahatna mertua doakana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita. Tahatidakkoma hapor siau tai songon na hinatidakkon ni dong atas hapor siau disadok portibion rap mahita madok. Ahu persea di debata Jehuba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Ahu persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehuba nasasadai imana di tubuhon ni si Maria naga begabian si Anton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon nabernit di panghuman ni selatus pajal doibana di au binar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangodu di hari patuluhon namanaik tu surgu lau undul tu siamun debata Jehuba amanai ruguna suatu dosani isimai bana pai mamulak sugu tu tanaon mangumi halak namangulu dohot namate. Ahu prosea ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatapan ni ala Kristen kana badia dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulus soko daging dihalak nong mate dohot yang kedua na sora suda. Amin. Tabigema titing namasa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo Minggu 27 November 2012. Goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima adpen parjulu topik minggu
Rajani Hadamion Nanaing Roy. Napaduahon tikting perbagason. Tiktik paduahon naing bajalo pasu-pasu pardonga sarepeoma ardi peristiwa bastanta si payung si haloho arak niamata si tuago mian si payung tubuni inata rukun budiati buru ginting Jawa ruas nyigi KPS Resort Bekasi dohot orwana Cindy Margareta buru sitohang buru niamata si tua insinyur daper hot masitohang MT tubuni inata rumodang buru sianipar ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Jati Bening Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 di gereja HKBP Resort Sutoyo pukul 8 WIB. Tikting perjolo, naing majaro pasu-pasu pardonga saripeo mah parman sander bajar nahor, arak niamata gusang bajar nahor, tubuni inata dorlan buru manulang, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Dohot orwana Desi Yovita Ratnasari Buru Siburian, Buru Niamata Edison Siburian, Tubuni Inata Samut Buru Pasaribu, ruas ni GPIB Petrus Jakarta Pusat. Pamasumasuon Selasa 20 Desember 2022 di Gereja HKBP Marbun Resort Bakara Distrik 3 Kubang. Napatuluhon darat nasorang. Senin 10 November 22 di Basahot Tuhatta sadana bawa di keluarga Saud David Octavianus, Inangi Silviana, Ong Buru Barita, Sektor Pondok Bambu, Pondok Kelapa. Dipasdu danahi suang songoni nang naturasna, ruas napida. Sadarion Minggu 27 November 2022, nungga pidda huria keluarga Parpunguan Sidabariba, Inangi Nora Buru Sitanggang, dohot turu danak pidda tu HKBP Cililitan Resort Pulomas Distrik 8 DKI Jakarta. Patadahon situa persiajar di HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 27 November 2022 di ibadah jam 10 sada. Patadahon ni huriat tama situa persiajar na diusulhon sektor nabe torok nasida pitu halak. Tuksipul tingon patadahon nama situa persiajar dia dopan ni ruas ni huria di Joloni Langgatan. Pelihat tu Joloni Langgatan. Sedarion Minggu 27 November 2022 Ima Minggu Advent pertama mulai Minggu Advent pertama sahat tu Minggu Advent napapaton di sude ibadah dung sipul jamita papungu pelian tujuloni langgatan dohita marhite amplop haperluan tu Natal bersama HKBP Sutoyo tahun 2022 las marohatta pasahaton peliani Parguru Malua reguler A. Jadwal Parguru Malua reguler A HKBP Sutoyo Ima. Na perjulu Jumat tanggal 25 sahat 27 November 2022 retreat Parguru Malua reguler A di PMPPT ini Sentul Bogor. Na paduahon Sabtu tanggal 3 Desember 2022 patu paun ni Huriado gladi resik tu Parguru Malua reguler A. Di gereja masuk pukul 10 WIB. Disesuai matusi di Parguru Malua reguler A asaro madoho tigla di resiki. Napatuluhon Minggu 4 Desember 2022 di ibadah jam 10 sada WIB maka tindakon hapor siauma Parguru Malua reguler A diuduti dohot marulon nabadia tuna malua dohot natoras. Padidion nabadia Minggu tanggal 4 Desember 2022 di ibadah jam 8.30 patu pauni huriat tadu padidion nabadia tu yanakon ruas ni HKBP Sutoyo tu natoras naneng mabuan yanakon tu padidioni asar rokon seling baptisan kudus tanggal 2 Desember 2022 jam 10 WIB dibuang surat pengantar sian sektor fotokopi buku anggota ruas ni huria di sektor perserahan mendaftar tu sekretariat gereja. Pembubaran panitia pesta gotilon dohot parheheon ama HKBP Sutoyo. Rabu 30 November 2022 patu paun ni huriat tado pembubaran panitia pesta gotilon dohot parheheon ama HKBP Sutoyo tahun 2022 pukul 10 siang WIB. Di WIB Maringana di lantai 2
nani dohotan ni parhalado dohot panitia pesta botiron dohot parhehion ama HKBP Sutoyo sumbangan di jalo sumbangan sian paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo bunga altar tu minggu 27 November 2022 amo leteon ni paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo di Pangaramotion di Tuhatta laho pasi ko petiktingon boy mata jaha di tikting cetak songonima saha ni tikting di minggu ta sadarion. Di hamu amanami do inanami ruas ni huria obartu titing ya kabiki tiga minggu nasalpu do titing jaha sadarion do uno toma gor ya kacalo situa naung diriritian sektor nabi na parjolo hujuhai matujolo tahat Budiman Sihotang calon situa sian sektor warung sau Romah Mutujolo Rabdo Inata. Horas di damang dainang do side taro di bagas joroon. Upata dau kai madiri nami. Hami warna sahat Budiman Sihotang. Inata boru marpaung. Hami ruasian sektor warung sawo. Sada do danak di basa-basa tuhat tadi hami. Mau lihat ya. Paduahon Ridwan Lubat Tobing, calon situa sian sektor Pondok Gede, Romah Mutujolo. Oras ita saluna, Garhu Ridwan Lubat Tobing, Nawalap, Insinyur Nirwana Senaga Ema, dilihat dihami tolu dan danak bawa. Tinggal di Jatiwaringin, sektor Pondok Gede Moleate. Napatuluhon Henry Binsar Sitorus, calon situa sian sektor Halim, Romah Mutujolo. Shalom, horas madi sita saluna. Diama nami nanami songoninang napo subulung upatan dahokai madiri nami ya au marguar Henry Binsar Hamonangan Sitorus inatta sori pada boru nirajai boru si mare di basa-basa utuhat tadi hami sadadat danak bawa tinggal nami di komplek angkasa sian sektor Halim Botima Mauliate. Napopaton Leonard Franky Nadia, calon situa sian sektor Kalibata, Romah Mutujolo. Horas madi tasaluhuna ya hami namarguar Leonard Franky Nadea inata buru butar-butar dua mada dana di hami ya hami sian sektor Kalibata songoni mak mau lihat ya. Napalimahon Marudut Pakpahan, calon situa sian sektor Cipinang Bali, Romah Mutujolo. Horas madita salutna ya hami namargoar Marudut Pakpahan inata Kristi Helbita Boru Manalu tolu danak ibasa-basa tuan di hami. Horas madita salutna. Napaonopon Sian sektor Cipinang Bali. Napaonopon Juliser Sigalingging, calon situa sian sektor Perserahan, Romah Mutujolo.
Horas madita saluhutna di hamudamang doh dainang songsone nangakana poso di huriata upatadaw kami madiri nami ya au namarguar Juliser Sigalingging na hualap inata buru nirajai buru abarita hamid di basa-basa tuhata tulu dak dana di hami sada bawa doh dua boru tinggal nami di Bekasi jadi hami sian sektor perserahan Mauliate. Nah, papituhon mangapul siahan calon situasi sektor Perumpung Barat, Romah Mutujulu. Horas matutu di hamu amang do dainang songsoni nang napo sebulung. Ia hami margor mangapul siahan inata ranap bultum opak matutu dana di bahasa tua di hami. Ya hami tinggal di Tanjung Lengkong, masuk sektor Perumpung Barat. Songoni mulate. Tahun hari pinasa amat omang padita Raja Kuku. Dihamu damang dot dainang tajalo manasida di bagasan lasni roha uhud tatang yakon manasida asa margogo laho marsiajar dohot makobasi huriat tahun amin undul mak. Tabegema kor sian paduan suara Grace.
maredde mahita, laos tapasahat ma peliata sadaa dohot sadabe di bagasan Lasni Roha. Thank you.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita salutna. Dihamu damang dot dainang huriani tuhata, hatani debata dihita, ima tarsurat sian Yesaya 10 sada, ayat sada sahatu ayat 10. Songonon madidok disi. Dungi ruar masada tunas, siat tuko nisi isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgop matu ibana tondini Jahoba, tondini habisuhon, dohot hapistaran, tondini panuturion, dohot hagogon, tondini parbinotoan, dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohononna do hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hatigoran tahe uhumonna akana pogos. Jala marhite hite hasitongan. Patikosonna uhum tu akana dangol di tanoon. Jala marhite-hite batahini pamangana libasonna tanoon. Jala marhite-hite tondi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hatigoran do hohos ni gontingna, jala habonaran hohos ni akna. Disima maringan gopul di lambung ni biru-biru, jala magopang babiat di lambung ni habing, jala tapak do anak ni lombung. Babiat dohot pinahan na pinamokmok, jala dakdanak na metmet marmahan nasida. Rap majapal mat lombu, dohot babiat, jala tapak modom, akka anak nabe. Jala panganon ni singa, duhut-duhut, songon durbia. Jala poso-poso marmeam-meam di lambung ruang ni ulok. Dari jala dakdanak, nabura sirang susu. Manggaroronhon tanganna turuang nilibe. Dang be manjahati manang mangago nasida di sandok dolok habadiokku. Aigok parbinotoan di Jahoba tanoon sogut. Songon aik ni laut mangalukupi tondolanna. Jadi masa Madinah saderei uso-uso ma akka parbegu di urat ni si Isai. Na pinatidak bahen partonggol ni akka bangso jala pengulon nanan do hamuliaon ima sahatna. Di hamu damang dot dainang huriani tuhata adong do sada halobihon manang kelebihan hak Kristenon sian tu ugamo na asing. Satu kelebihan dogma Kristen daripada agama-agama yang lain. Lapatan nadison di agama Kristen ada, tetapi di agama lain tidak ada. Ima panuri rangon, manang nubuat. Panuri rangon. Neng hudok dison, sian panuri rangon nido, manang sian nubuat ido, aka tona taringot tu Yesus songon Mesiasi. Somalna biasana damang dot dainang di aka ugamu mulo adong panurirang manang sada sosok tokoh nasian ugamu ngasing biasana holan dibereng do sian hasaktionna pangajarionna tonana
ulaonna alai lobisianido ha Kristenon. Adong do panurirangon taringot tu haroroni Mesias. Ima panurirangon manang nubuat. Molo didok Petrus natar surat sian 2 Petrus sada 10 sia. Panurirangon ni gunanya laho ima songon palito na marsinondam. Diinganan naholom. Seperti cahaya pelita yang bersinar di ruang kegelapan. Jadi sian dogma ha Kristenon, manfaat manang tujuan ni panurirangon, ima laho mansadahon, mempertemukan asa sada do disude halak Israel manang bangsoni Jahudi. Asa sada hasahatan ni haporsiau ni. Supaya satu pakiremoni. Asa sada. Supaya terarah iman mereka, kepercayaan mereka. Dalam hal ini taringot tu haroroni Mesias. Jadi lapatanna molo adong jolmana sakti songon na hea doau berdebat songon di taringot tu Sisi Mangaraja. Kenapa Sisi Mangaraja bisa sakti? Bisa menjadi raja karena dia sakti. Alana imana nasida Raja Bius. Tetapi panurirangon taringot tu Sisi Mangaraja dangadong. Dan dari sinilah agama Kristen manang Mesias bukan dibuat oleh manusia yang pada zamannya, tetapi memang sian najolodo nunga di patorakon, nunga di tonahon sian di bangsa Yahudi. Sian najolo, sian opun ni Yahudi, sian najolo. Dan bukan suatu kebetulan haroroni Mesiasi ima Yesus Kristus. Suang songonido diturpukta sadarion dihamu damang dot dainang. Turpuk nata jahai ima taringot tu panurirangon. Haroroni Mesias. Alani di bingguta sadarion ima Advent na parjolo berarti lapatanna asa mangarade hita, mangarade bersiap untuk kedatangan Kristus. Alani panurirangon manang nubuat berfungsi supaya kita juga bersiap diri menyambut kedatangan Kristus. Unang Kristus manang Tuhan na asing, alai Kristus hidup. Yesus Kristus. Hulanido hasahatani. Dan nasian turpuktai adongdo tolu panurirangon. Naparjolo ima haroroni Mesias. Haroroni Mesias. Lapatanna di dia do nasida tubuh nunga takas adong panurirangon taringot tu haroroni Mesias. Bahwa Mesias akan datang. Masalah percaya atau tidak itu urusan kita masing-masing. Termasuk bangsa Yahudi tidak percaya kepada Mesias dan masih menunggu Mesiasnya sendiri. Itu termasuk kebebalan di dalam haporsiau.
takang ni roha. Alani ima sada fungsi panuri rangon di turpukta sadarion, ima songon natar surat di ayat sada di dok songonon. Dungi ruar masada tunas sia tukoni si isai jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Di dokon dison adong do tarsurat tunas. Tunas, molo gorna molo lapatan na tunas, berarti ima sada lambang taringot tu kehidupan. Dang pandok ni si Jesaya don. Daun. Alai natar surat na di surat si Jesaya ima kepercayaan nasida taringot tu debata. Tuhan mengilhami sehingga dia menulis kitab ini. Yang pertama, tunas kehidupan. Siani boido marlapatan di hamu damang dot dainang, berarti haroro ni Mesias akan membawa kehidupan. Kehidupan yang baru. Dan kehidupan naleleng daun. Kalau kehidupan yang lama telah mati. Ima alani madabui tu dosa. Songon pandok ni debata. Nunga mate hita. Didok debata. Natar surat di sada Musa. Alai tunas natar surat di son ima kehidupan yang baru. Haroroni Mesias, haroroni Kristus lau mamboan hangoluan. Ima lapatanna Mesias. Napaduahon adong tarsurat di si hata tukko. Tukko. Manang molo di bahasa Indonesia didokon di si tunggal. Molo di bahasa Bata ado tukko. Ado tukko. Di dia do posisi ini tukko on. Di dia. Di dia do tukko on. Ngolo tunggal, betul deh, au nahujaha bahasa Indonesia tunggal. Berarti dia posisinya yang menopang. Itu deh, tunggal berarti yang menopang pohon itu, ima tunggal. Songoni do tukko, yang menopang. Dan dia berada di posisinya di bawah, di toru do di posisinya. Posisinya berada di bawah. Siani boido tabereng damang dot dainang, molo posisi di bawah donasida, posisi ini tukoi, berarti lapatanna haroro ni Mesias, ima haroro ni haserepon ni roha. Dia datang dengan kerendahan, dengan kesederhanaan. Dengan kesederhanaan. Jadi molosian istilah tukon natar surat nadi surat si Jesaya berarti dia menubuatkan Mesias yang akan lahir dengan kerendahan hati, jala sesuatu hal yang tidak terbayangkan, yaitu dengan kesederhanaan. Dengan kesederhanaan. Jadi unang tabayakon haroroni Mesiasi tubuh di hotel berbintang 5 daun. Dan disinilah kesalahan nih halak Yahudi
terlalu tinggi, mangido haroroni mesiasi. Patimbohudo nasida mangido. Dibayakon nasida Mesias ima songon Daud yang bisa menang perang, yang bisa membawa kekayaan. Alani iga bedang porsea nasida. Justru nang didok si Jesaya natar surat diturpukta sadarion haroroni Mesias justru sesuatu hal dengan kesederhanaan. Dan terbukti haroroni Mesiasi, haroroni Kristusi justru bukan di hotel, di rumah, tetapi di kandang domba. Napatoluhon ima adong dota surat di si sian Isai. Ise dosi Isayon. Bapak ni si Isai ise do Isai. Bapak ni si Daud. Jadi Mesias nanaing roi ikon sian pomparan ni si Isai. Di luar ni unang pola hita porsea damang dot dainang. Di luar dari itu tidak ada. Jadi molo adong do akka pandita, molo di seberangan, adong pandita namandok, saya adalah kedat Mesias yang mau datang. Manang adong do neng mandok, neng rodo Mesias, neng tubuh di Sibolga, porsea do hamud, amang dot dainang. Jangan pernah percaya. Dan saya adong do orang yang masih percaya seperti itu. Dan masih ada aliran-aliran lain yang justru menyesatkan. Bahkan terduga sampai ada aliran bunuh diri, disuruh untuk supaya bunuh diri. Gak usah percaya dengan yang lainnya. Mesias yaitu ikon na tubuh sian pomparani si Isai, manang pomparani si Daud. Harus. Dan dia berarti ikon halak Yahudi. Jadi tidak ada Mesias lahir di Sibolga orang Batak dangadong. Tidak ada. Mesias orang Yahudi. Ima na parjolo taringot tu panuri rangon haroroni Mesiasi. Na paduahon panuri rangon na adong natar surat di Jesaya diturpuk tasadarion ima taringot tu fungsi ni Mesias. Fungsi ni Mesias. Lapatan na dison moloro Mesiasi ikon adong do labana. Ikon adong do fungsina. Tuhita, tu ise do, tuhita. Songon natar surat di ayat 3 satu ayat sia, ima fungsi ni Mesiasi. Lapatan na dison, molo haroro ni Mesias, lau mamboan hadameon. Lau mamboan hadameon. Dan dia tidak pernah menyuruh umatnya untuk berlaku sesat. Apalagi sampai membawa songon na diprediksi na peristiwa di Klendery, ajaran sesat sampai membawa kepada bunuh diri. Dangadong. Dia membawa hadameon. Berdamai dengan Tuhan dan berdamai dengan sesama. Tapi amang pendeta, kenapa sampai sekarang masih ada orang yang tidak berdamai di dunia ini? Karena kita belum menerima Kristus.
Molo tajalo Mesiasi songon gabe teladan dihita, ikon tajalo do hadameoni. Kita menerima kedamaian, berarti kita menjadi pengikut Kristus. Kita pengikut Kristus. Termasuk madisi, nah di damehon Mesias, manang Kristus, ima mendamaikan kita dengan Tuhan. Mendamaikan kita dengan Tuhan. Yang dahulu terputus hubungan kita dengan Tuhan, tetapi menjadi dekat dengan Tuhan. Menjadi dekat dengan Tuhan. Bahkan adong do disi kiasan eskatologis, bahwa singa suatu saat tidak lagi makan, tetapi makan rumput. Ima sada gambaran bahwa molo tajalo Kristusi, kedamaian datang kepada kita di dunia dan di akhirat dan di surga. Nah patuluhon nama cerikot di turpukta sadarion ima panurirangon taringot tu hasahatan ni Mesias. Tu isedo haroro ni Mesiasi. Molo tajaha di hamu damang dot dainang di ayat 10 takas do di dok disi. Jadi masa ma dina saderi uso ma aka parbegu di urat nisi isai na pinatidang bahen partonggol ni aka bangso jala pangulo nana do hamu liaon. Bahen partonggol ni aka bangso. Haroro ni Mesias dang holan tu bangso Yahudi. Alai tu sude aka bakso. Adong dosada studi religius. Kalau Tuhan itu tidak bisa terlihat, berarti kita menyembah secara adat istiadat. Adong do parsiajaran taringotusi. Kalau kita tidak melihat Tuhan, maka cara menyembah kita itu dengan cara adat istiadat. Nion parsiajaran religious studies do damang dot dainang. Jadi kalau agama dalam ilmu agama, kalau Tuhan itu tidak terlihat, berarti kita menyembah secara adat istiadat. Buasa hudok konsongoni, kenapa ilmu itu mengatakan seperti itu? Alana dang tabereng, debatai. Songon dia hita lau marsom manomba ima adat istiadat. Alani haroro ni Mesiasi naros yang gijang tu portibion boido tarida. Makanya kekristenan tidak memerlukan adat istiadat ni halak Yahudi. Alkitab tidak perlu memakai bahasa Ibrani, tetapi bisa diterjemahkan. Dan kita tidak perlu ikon laudo hita tu Yerusalem untuk naik Kristen. Tetapi kalau Tuhan itu tidak datang, dang boy taida damang dot dainang. Nama lapatan dison alani Yesus Kristus doi tasomba boy do sahatu debata. Di boto damang dot dainang Yahweh dang taboto. Di boto damang do Adonai Elohim. Songon dia do parangeni Elohim dang taboto. Alana
Jehovah, Elohim, Adonai, ima debata holan halak Yahudi do mangatusi. Kita dang bui mangatusi. Sama saja ini dengan Porsia do damang dot dainang, kalau ada orang Papua menyembah Oputa mula jadi nabolon, apakah bisa orang Papua menyembah atau menjadi agama Parmalim? Oputa mula jadi nabolon, berarti nasida ikon mangulahon dalian natolu. Berarti nasida ikon mangulahon suhi ampang naopat. Berarti nasida ikon mangulahon paupat sihal-sihal. Termasuk mah molo neng manomba Oputa mula jadi nabolon, berarti ikon mangatusi mah halak Papuai pustahalaklak dohot tumbaga. Dangi dia tusi nasida deh pustahalaklak dot tumbaga dan dia tusi. Melo diartihon pe digabe di bahasa Papua, tetapi rasanya ini kurang. Songon dia dohita marsomba hula-hula. Di boto nasida do manomba hula-hula songon dia. Olan dihita deh buita tusi. Alai molo halak Papua dan dia tusi nasuda. Bahkan adong dodoseku mandok, saya bingung lihat orang Batak ini. Orang Jawa dia, Romo Budi Susanto dari Jesuit, dia bilang, saya bingung lihat orang Batak ini. Kenapa Pak? Kok bisa ya orang Batak itu sudah mempersiapkan kuburannya, padahal belum meninggal. Jadi bagi halakan, mereka tidak mengerti cara berpikir kita. Tidak mengerti. Dan bagi dia absurd do. Bagi orang Jawa sangat absurd, mustahil untuk mempersiapkan kuburannya sebelum meninggal. Tetapi masuk akal bagi kita. Songonido molohita lau manomba debata nasotaridai. Kita tidak akan tahu, bahkan au molodang ro Mesias dang olo gau gabe akristenon. Buasa anak dang tahu dak kuboto songon dia Yahweh hai Jehovah. Alai alani Kristus boido sahatu Jehovah. Makanya tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Amin. Ikon sian Yesus Kristus. Makanya songon nadidok di ayat 10, karena datang Mesias maka agama Kristen menjadi universal. Agama Yahudi yang sebelumnya Yahudi menjadi universal. Dan holan tu bangso Yahudi alai tu sude di portibion, aka bangso di portibion. Sarupa mai damang dot dainang, saya tidak perlu tahu tu kota. Saya tidak perlu tahu ke kota. Manang saya tidak perlu tahu ke, ambil contoh makna Namujonok misalnya Tebet. Saya tidak tahu di mana posisi Tebet. Arah kemana Tebet. Tetapi saya bisa sampai ke Tebet kalau naik aha? Naik angkot, manang naik Gojek. Boy do sahat, boy. Jadi tidak ada lagi orang asing bagi budaya Yahudi. Tidak ada lagi orang-orang asing. Dan tidak ada lagi yang namanya orang-orang di luar dari Yahudi. Tetapi semuanya sudah sangat mengenal Tuhan Yahweh, Jehovah. Karena apa?
alani Mesias, Kristus, nanaing roi. Alani dihamu damang dot dainang di minggu Advent parjoloon ikon lamporsia mahita tu hasahatan ni haporsiotai. Unang adong debatana asing di dirita. Jangan percaya akan jimat-jimat, jangan percaya akan tuna asing, alai holan sada mahasatani. Ima Yesus Kristus. Mangarade mahita di minggu Advent parjolon untuk mempersiapkan, melatih diri kita supaya menyambut kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pina sangat maguarmu ale Tuhan debata. Siala toktong na mangaramoti hami sahatu sadarion. Nuaing pe Tuhan hami nungamar saur dot hatami. Saya homat toktong memasuh hami Tuhan. Jala paserep rohanami. Asa sude hatam nahutangi hok kami boi marlapatan. Jala hulon nami Tuhan. Termasuk Tuhan ruasmu di Huria Sutoyo ganup marsada-sada. O matoktong memasu-masu nasida, di sude aka ulau nasida Tuhan. Di perkatoran nang dihauma Tuhan, manang di dia pe nasida marulaun. Pasu-pasu manasida. Di bagasan Kristus Yesus, martang yang hami tuho. Amin. Marin di mahita. Hutapung ngomapeliata. Asing ada
Jong Mahita. Joni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selion lehon na denggan dohot nasa ulibasa na meliutus. Hupasat hami masian lehon mitu hami peleanami tuho. Sai jalo mai gabe wapna khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsea kami peleanon. Patimbulon harajonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selen lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhanami. Amin. Manami dari Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomom reham di Bonatongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan mardosa tuhami, unang hami tugiotu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasarhon ma damena tutondim. Kami atas nama Parlado di HKBP Sutoyo mengucapkan selamat hari Minggu, selamat Advent Madihita Shalom.